Бур лун, телевизор видзӧдысьяс, тайӧ гажа ливкйӧдлӧмӧн ми заводитам миянлысь «Ми тані сьылам» уджтаснымӧс. И дерт жӧ, среда оз вермы кольны сьыланкывъястӧг, и талун миян студияын «Зыряночка» котыр, Кӧрткерӧсысь воӧм сьылысьяс да налӧн веськӧдлысь Алексей Леонидович Ген. Бур лун, Алексей Леонидович. Бур лун. Да, ӧдйӧ вуджинныд миян дорӧ креслоӧ нин, медым сёрнитыштны, тӧдмасьыштны, да и телевизор видзӧдысьяслысь, гашкӧ, юалӧмъяс вылӧ да мӧвпъяс вылӧ вочавидзны тшӧтш, ӧд миянлы тшӧтш найӧс вермасны гижны. Алексей Леонидович, заводитам со мыйсянь. Ӧні ті республикаын зэв нин нималана композитор, нималана морт, сьылысь. Но мыйсянь ставыс заводитчис? Ӧд быдӧнлӧн эм кутшӧмкӧ туй, сӧвман туй, коді, гашкӧ, туйдіс тайӧ туй кузяс муннысӧ? Ну, менам, наверное, эм кутшӧмкӧ туй. Мый интереснӧ, мый меным кажитчӧ, мый сійӧ интереснӧй тор вӧлі менам туйын. Ме первой велӧдчи ворсны гудӧкӧн, сэсся баянӧн, сэсся гитараӧн, сэсся ӧкмысӧд классын кор велӧдчи, муні уджавны детсадйӧ музыкальнӧй работникӧн. А сэсся 10 классӧ помалігӧн только муні училище искусств велӧдчыны баянӧн ворсны, да. Сідзкӧ, вӧлі нажӧвитанныд нин, да, шыладӧн вӧлі нажӧвитанныд нин весиг школа. Позьӧ шуны, ме самоучка, да. Ну, самоучка первойсӧ, да, сэсся удж вылӧ петі, а сэсся нин образование муні получайтны, да. Алексей Леонидович, да, унаӧн тіянӧс тӧдӧны кыдзи сьыланкывъяс гижысь. Сэтшӧм морт, коді медводдзаяс лыдын заводитіс гижны именно эстраднӧй коми сьыланкывъяс. Мыйла татшӧм мӧвпыс тіянлы воис? А, мӧвпыс. А сэки кадыс вӧлі сэтшӧм, это же, сэки вӧлі 90-е годы, наверное. Сэки кутшӧмкӧ поднятие духа коми народа кутшӧмкӧ вӧлі. И миянӧс сійӧ тоже как кыдзкӧ мыйкӧ, как коснулось, да, ышӧдіс, да. И, ну, мый ме верма вӧчны коми йӧзлы. Ну, кута эстраднӧй сьыланкыв колӧ гижны, да, мед коми кывйыс развивайтчӧ, ну, ме чайта, мый колӧ эстрада, коми эстрада вӧчны, да. И вот сійӧ уже... И ме сэтшӧмыс вӧлі, ну, эг ӧтнам. Сэки вӧлі Женя Козлов, Евгений Козлов, тіянын уджалӧ Александр Пивкин, сійӧ миянӧс тоже зэв ёна ышӧдіс. И сійӧ вот сійӧ уджсӧ заводитны, да, кутшӧм мытшӧдъяс вӧліны. Ӧд век мыйкӧ заводитны выльтор, сійӧ ӧти-кӧ, да, полана, гашкӧ, да, кокыд тірӧ, киыд тірӧ, но колӧ вӧчны. Кутшӧм мытшӧдъяс сэки вӧліны и кыдзи ті сійӧс венінныд? А, вот ведь кутшӧм кывъясыс, да? Мытшӧдъяс, да? Да. Наверное, оно. Мытшӧдъяс, наверное, вӧліны, ну, колӧ вӧлі аппаратура. Аппаратураыс, ну, бур аппаратураыс вӧлі зэв дона, и миян сійӧ эз вӧв, да. И кыдзкӧ мыйкӧ тай, кыдзи артмыліс, сідзи вӧчлім фонограммаяс да, эз артмы сэтшӧм московскӧй быттьӧ уровень ли, а сыктывкарский уровень кутшӧмкӧ вӧлі, да. Но вроде бы ничего, да. А мытшӧдъяс ещӧ вӧліны, вӧлі кор сьылан, ну, мы неуна, позьӧ шуны, как первопроходцы, что ли, были, да. И кор комиӧн вӧлі сьылан, кыдзкӧ не по себе, быттьӧкӧ видзӧдӧны, быттьӧ, ну, думайтӧны, мый тэ или йӧйталан, или йӧймин, или тадзи оз позь сьывны. Ставныс велалӧмаӧсь, гудӧк колӧ сьывны. Да, оз позь эстраднӧй сьыланкывсӧ сьывны комиӧн, ну, оз лӧся быттьӧкӧ, ну, и сідзи думайтан, мый йӧзыс тадзи думайтӧны и тэнӧ осуждайтӧны быттьӧкӧ. Чайтӧны, мый комиӧн позьӧ сӧмын сарапанасьны да сідзи сьывны, а том нывъяслы кутшӧмкӧ моднӧйджык аранжировкаӧн уже быттьӧкӧ тайӧ мыйкӧ лёктор тайӧс вӧчӧны, думайтӧны, мӧвпалӧны. Но мен сідзи кажитчис, наверно, йӧзыс сідзи думайтӧны. Но ӧні тайӧ туйвизьыс ёна кутіс сӧвмыны. Ну да, кутіс сӧвмыны, но а ме или пӧрысьмин куті, или что, а ме вот куті гудӧк вылӧ. Мӧдарӧ, мӧдарӧ вуджӧны, да. Эстраднӧй сьыланкывсӧ куті неуна, ну, вештышті, да. Окей. Уна сьыланкыв тіян памятьын, сійӧ жӧ сьыланкывъясыс. Сӧмын челядьдырйи пуйӧ сэтшӧм ыджыдӧсь, шуам, да, сійӧ сьыланкывъясыс быттьӧкӧ уже йиджӧмаӧсь нин коллективъясӧ, уна найӧс сьылӧны, кутшӧм правилӧ колӧ кутчысьны сьыланкыв гижигӧн, медым сійӧ петас йӧзӧ, медым сійӧ сьыланкывъяс лоӧны коланаӧсь, да? А оз ӧтикысь, шуам, сійӧ кытӧнкӧ юргӧ, кутшӧмкӧ конкурс вылын ли, гашкӧ, куйлы сэсся пызан вылын. Вот мый колӧ кутчысьны? Гашкӧ, кодкӧ и тӧдӧ сэтшӧм правилосӧ. Школаын оз велӧдӧй сійӧ правилосӧ, училище искусствын тоже оз велӧдӧй. Правилоыс, наверно, прӧстӧй, прӧст колӧ, мед и кывбуръясыс, и шыладыс, и коді сьыліс, мед вӧлі как бы сьыланкывйыс артмис мед зэв мича и зэв кокни. Наверно, сідзи, сэтшӧм правило, наверно. Медводдзаыс мед кокни вӧлі, да? Мед мича и, мед мича вӧлі. Ага. Ну и кокни вӧлі. Велӧдныс. Да. Нет, и сьывныс вӧлі кокни. И памятяс вӧлі кокни пырӧ. И сэтшӧмыс лоӧ коланаӧн, да, сьыланкывйыс коллективъясын. Кодлӧн артмӧ, сылӧн артмас, да. Ну, да. Менам мукӧд дырйиыс артмыштӧ неуна, да. Кодлӧнкӧ бурджык артмӧ, кодлӧнкӧ. Но, Алексей Леонидович, ті, ог кӧ сорсьы, 2015-ӧд восянь лоинныд «Зыряночкалӧн» веськӧдлысьӧн. Да, да, да. «Зыряночка» котырлӧн чужӧм, кыдзи воис мӧвпыс, мыйла тайӧ вӧлі колӧ котыртны вот татшӧм сьылан котыр, медым мый? Мыйла? Татшӧм котыръяс ӧд уна. Мыйӧн торъялӧ тіян котырыд? А, мыйӧн торъялӧ? Ой-ой-ой, мыйӧн торъялӧ? Нет, давай по порядку. Кык сюрс, мый шуны, 15-ӧд воын, да, чужис миян котыр «Зыряночка». А ме котырсӧ мед чукӧртны, ме сы йылысь некымын во нин как бы думайті, ну, может быть, ещӧ бы зэв дыр думайті, но миян коллективын эн староста Наталья Юрьевна Ульнырова, сійӧ ме дінӧ матыстчис и шуис: вай пӧ чукӧрт выль коллектив. Ме пӧ тэныд гарантируйта, тэ кӧ пӧ чукӧстан, йӧзыс пӧ локтасны. Ну, ме, и сійӧ вӧлі тӧдӧ, и ме тӧда, ну, некымын морт, кодъяс зэв дыр нин сьылісны, а ӧні некытчӧ оз пырӧ, и, ну, найӧ пӧ локтасны. Сэсся ме дыр эг думайт, чукӧсті, и нежйӧникӧ локтісны, и артмис коллектив. Сэсся «Зыряночка» нимсӧ кыдз пуктім. Первой мен, наверно, юрӧс гыжъялі, наверно, лун кык ли куим, наверно. Может, вирӧдз гыжъялі, да. Первой аддзи колӧ З и Р. Мен кажитчис. Ага, кутшӧм З и Р, да. И сэсся З уна название, ну, гижи, ну, нинӧм оз лӧся. Колӧ мед зэв вӧлі йирӧ, сэсся коркӧ и сюри «Зыряночка». А вот миян уже телевизор видзӧдысьяс ыстӧны юалӧмъяс. «Зыряночка» нимӧн, чайта, важӧн нин кӧсйывліс Алексей нимтыны ансамбльсӧ. Александр Чувьюров миянлы гижӧ. Тайӧ юалӧм. Ничего себе. Важӧн нин? Ме даже ог помнит, кутшӧм ансамбль ме кӧсйи. Да, бӧрти сідзкӧ мыйкӧ вочавидзаны, да? А, может быть, кор ансамбльын вӧлі ворсам или чё? Гашкӧ, гашкӧ. Ме сійӧ даже ог помнит, но сылӧн юрыс бурджыка уджалӧ. Да, сійӧ тӧдӧ. Да, а кутшӧм репертуар сьыланныд «Зыряночкакӧд»? Сӧмын тіянлысь сьыланкывъяссӧ? Нет, миян, менсьым сьыланкывъяссӧ, дерт, сьылам жӧ, а и комиӧн сьылам, и рочӧн сьылам. И миян, ми сьылам, миян Осипов, миян районысь жӧ, да? Лебедев, сэсся Виктор Савин. Ог зэв уна налысь сьыланкывсӧ, но ӧти-кык сьыланкывйӧн тоже сьылам, да. Да. Лебедев, Михаил Лебедев вылӧ, кывбуръяс вылӧ ме даже тэчи или ог тэч, эг тэч, а мый шуӧ. Лӧсьӧді, шыладі, и талун вермам сьывны, да. Да. Гашкӧ, и ті пока дасьтысянныд, мунанныд «Зыряночка» котыр дорӧ. Но сійӧ ӧні оз сійӧ сьыланкыв. Хорошо. А ӧні кутшӧмӧс сьылам? Кутшӧмӧскӧ. Да, хорошо. А телевизор видзӧдысьяслы ме пока казьтышта, мый «Зыряночка» котыр талун воис Кӧрткерӧссянь миян дорӧ веськыд эфир вылӧ. Ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, юавны, гашкӧ, мыйкӧ мӧвпъяс тай ассьыныд гижны. А ми, дерт, водзӧ сьылам и кывзам наяслысь мылыа сьылӧмсӧ. Велӧдчӧй, челядь, югдӧдӧй юр, велӧдчӧм вайӧ тіянлы бур. понданныд тӧдны быдсяматор, быдсяматор. Шондіыс, муыс лоӧма кор, лоӧма кор. Гожӧмын мыйла гымалӧ гым, гымалӧ гым, гымалӧ гым. Ар бӧрын кытысь локталӧ лым, локталӧ лым. Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр, велӧдчӧм вайӧ, вайӧ тіянлы бур. Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр, велӧдчӧм вайӧ, вайӧ тіянлы бур. Кӧчтӧгыс кыдзи лэптысьӧ вӧр, лэптысьӧ вӧр, лэптысьӧ вӧр. Кыдз сэні лоӧ пӧтка да звер, пӧтка да звер. Му вылын кутшӧм дивӧяс эм, дивӧяс эм, дивӧяс эм. Мый вӧсна йӧзыс уджалӧ нэм, уджалӧ нэм. Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр, велӧдчӧм вайӧ, вайӧ тіянлы бур. Велӧдчӧ челядь, югдӧдӧ юр, велӧдчӧм вайӧ, вайӧ тіянлы бур. Велӧдчӧм вайӧ, вайӧ тіянлы бур. Реклама бӧрти ми бара на заводитім ассьыным эфирнымӧс татшӧм гажа сьыланкывсянь. Окота тӧдмасьны тіянкӧд, мичаиньяс. Тӧда, мый ассьыныд уджтӧ ті ӧні и выль технологияяс пыртанныд. Заводитінныд снимайтны весиг клипъяс. Нывъяс, сцена вылын петкӧдчыны кокниджык али клип снимайтны? Но кыдзи висьтавны? Но висьтавны кӧ сідзи, но и кутшӧмкӧ мытшӧдъяс эм и клип снимайтігӧн, и сцена вылын выступайтӧм. Коркӧ сьӧкыдджык клиптӧ снимайтны, кор номъясыд сёйӧны, а коркӧ сцена вылын сьӧкыдджык, до того нин нервыд нюжалас, мый он тӧд, кыдз бы не вунӧдны, кыдз бы не вунӧдны, он куж висьтавны. А вот клип снимайтігӧн медъёнасӧ мый кажитчис тіянлы? Медъёнасӧ видзӧдны, кыдз Алексей Леонидович котралӧ да стрӧитӧ миянӧс. Да, медъёна кажитчӧ, кыдзи йӧзыс уджалӧны. Да, да, да. Но а ми пукалім да тадзи видзӧдім, а сійӧ ӧтикъясыс тадз, мӧдъясыс тадз, коймӧдъясыс стрӧитӧ. А ми видзӧдім, да. Но збыль вылас зэв нимкодь вылӧ аддзыны тіянлысь клиптӧ, чайта, мый телевизор видзӧдысьяслы тшӧтш лоӧ интереснӧ сійӧс видзӧдны, и кора режиссёрӧс включитны. Издревле мы из рани, древляне ведуны, дремучие зыряне, на воду шептуны. Голубоглазый воздух над нашим тяга, глушь вековую блеск. И с глинкою, с грустинкою, с куделью бородою, прозрачной паутинкою летящей вдаль мечты. И с глинкою, с грустинкою, с куделью бородою, прозрачной паутинкою летящей вдаль мечты. Со видзӧдім клиптӧ, Алексей Леонидович, збыль вылас, мыйла воис сэтшӧм мӧвп, мый колӧ заводитны и снимайтны татшӧм сикас видеояс, мый оз сӧмын петкӧдчыны ков сцена вылын, но и кыдзкӧ интернетын асьтӧ петкӧдлыны. А, наверно, кодлыськӧ аддзылім, наверно. Кодлыськӧ аддзылім, сэсся завидно рабочтіс, ли мый. Тоже колӧ мыйкӧ, кутшӧмкӧ клип вӧчны. А сьыланкывъясыс эм, мый вылӧ вӧчны. Вот первойыс тайӧ «Зыряне» вӧлі. Ну, миянлы кажитчис, медся сэтшӧм, медся ён та сьыланкыв. А код режиссируйтіс тайӧ видео? Клипсӧ? Да. А клипсӧ ме, буракӧ, ачым режиссируйті, да. А снимайтіс менам другӧй, Елисеев Виталий. Эжваын олӧ. А эм-ӧ мӧвпъяс кутшӧмкӧ, гашкӧ, задумкаяс нӧшта клипъяс снимайтны, гашкӧ, лӧсьӧдчанныд нин так, тайӧ удж кежлас? Сейчас нӧшта ещӧ, да? А, ну, эм задумкаяс, ми, по идее, задумкаыс вӧлі быд гожӧм снимайтны клип, да. Но чё-то эзджык артмы. Тайӧ гожӧмыс колис нин, да? Колис, да. Может быть, ну, гожӧмыс лоӧ, да, может быть, и... Но, гашкӧ, думыштанныд и тӧлын снимайтны, сы вӧсна мый тӧлыс регыд миян матыстчӧ, и миян, чайта, войвыв сэтшӧм еджыд пасьыс лоӧ тшӧтш видео вылын мича. Колӧ босьтчыны да гижны, да. Мыйла кадыс зэв ӧдйӧ лэбӧ, и нинӧм он удит, кадыс зэв ӧдйӧ лэбӧ. Да. Сёрнитны кӧ гудӧкасьӧм йылысь, да, неуна вот прямо окота тайӧс тшӧтш сёрнитны, сы вӧсна мый гудӧкасьӧм тіян вӧлі медводдза велӧдчӧм, да, гудӧкасьны велӧдчӧмыс. И сійӧ жӧ лои сэтшӧм стимулӧн водзӧ сӧвмыны. Ті ӧд Кӧрткерӧс районын вӧлінныд «Играй, гармонь» телепередача котыртысьяс пиысь ӧтиӧн. Сы вӧсна мый Кӧрт Айка вылӧ воліс «Играй, гармонь», да, и ичӧтик, шуам, да, грездъясысь гудӧкасьысьяс волісны снимайтчыны тайӧ передачаас. Ті тшӧтш, дерт, лоинныд сэтӧн геройӧн. Мый сетӧ гудӧкасьысьыс, гудӧкасьӧмыс вот зонъяслы, артистъяслы тайӧ кужӧмыс? Ну, зонъяслы, артистъяслы, коді оз уджав культура керкаын, а коді, ну, просто кӧнкӧ, коді трактористӧн уджалӧ или коді, ну, шофёралӧ или, ну, сійӧ гармонист, да. Наяслы сійӧ, мне кажется, «Играй, гармонь» сійӧ передача, и сійӧ сэтчӧ веськалӧмыс, ворсӧмыс, и мед сійӧ петкӧдласны федеральнӧй каналын, да. Налы, ме чайта, мый тайӧ зэв ыджыд тшупӧд, зэв ыджыд тшупӧд. Быттьӧ кутшӧмкӧ, ог тӧд, олӧмнас ӧтчыдысь овлӧ. Может быть, кодлыкӧ везитас да кыкысь. А тіянлы мый сетіс? А ме мый сетіс? Ми ведь просто уджалам да ещё. Мы уже как-то Быттьӧкӧ привыкнем, ставыс нин ӧти пӧлӧс, да? Да. Кӧть и ті зэв ёна сетанныд вот сійӧ вынсӧ том войтырлы, тіян вылӧ видзӧдӧмӧн, найӧ тшӧтш сӧвмӧны, и, гашкӧ, кодкӧ весиг тіян вылӧ видзӧдӧмӧн тшӧтш бӧрйӧ и гудӧкасян туйсӧ. Но миян, ог тӧд, бӧръясны оз, миян эм коллективлӧн «Спутник» ещё. И ӧні сизим морт сійӧ «Спутникас». И «Спутникас» в первую очередь ме велӧда найӧс гудӧкӧн ворсны. И мукӧдъяслӧн зэв бура артмӧ нин, и местаяс нин занимайтісны. Миян районын конкурс «Играй, гармонь» вӧлі, и даже номинацияын, ну, кӧні дзоляяс выступайтӧны, сэн даже первое место занимайтӧмаӧсь нин. Алексей Леонидович, миян медбӧръя сьыланкыв тӧрас на, кора тіянӧс пока лӧсьӧдчыны, ансамбль дорӧ петны, висьтала, мый телевизор видзӧдысьяс, аттьӧ став юалӧмъясыд, Алексей Леонидович, чайта, мый бӧрын нас уже контактын нин вочавидзас наяс вылӧ. Алексей Леонидович, тіянлысь збыльтатӧн юасьӧны и коді медъёна кажитчӧ сьылысь-пиысь, и висьталӧны, мый кор Генлысь сьыланкывъяссӧ Вера Басакова медъёна пӧ кажитчӧ. Та вӧсна видзӧдӧны миянӧс, и сідзкӧ и тіянӧс тшӧтш аттьӧалӧны тайӧ эфирсьыс. Кывзам. Дона телевизор видзӧдысьяс, а ме казьтышта, мый тайӧ вӧлі «Ми тані сьылам» уджтас. Гӧсьтъясӧн миян вӧліны Кӧрткерӧсысь «Зыряночка» котыр да асланым веськӧдлысь композитор Алексей Леонидович Ген. Став бурсӧ! Став бурсӧ!